Nous passons maintenant au prix Jean Jullion, le prix du recueil. Le premier prix revient donc à Maria Torelli. Maria Torelli, une poétesse du jardin de la France, Touraine et Sologne, avec la fraîcheur, la fougue, la spontanéité de la langue italienne qu'elle parle couramment. Maria, nous connaissons depuis quelques années, n'a fait que progresser, malgré une vie active et familiale très prenante. Elle exprime, notamment dans la forme du sonnet, dont le Grand Prix Hôtel 2012 lui a été remis à Tours. C'est une forme de championnat de France du sonnet, il y a quelques jours. Elle exprime beaucoup d'amour et compose ses poèmes comme des peintures. C'est une passionnée de l'art et de la beauté sous toutes ses formes. Et sa flamme poétique n'est pas près de s'éteindre. Ce recueil, à cœur ouvert, déjà primé par ailleurs, mérite amplement le prix Jean Jullion et bien sûr d'être largement diffusé. Bien entendu, je voudrais aussi remercier notre président, Jean-Jacques Jullion, le vice-président, M. Terrier, et tous les membres du jury pour ce prix qu'ils m'ont décerné, parce que pour moi, c'est quelque chose, c'est vrai, de très émouvant, dans le sens où c'est la concrétisation, le couronnement d'une vingtaine d'années de travail, dans le sens où c'est vrai que mes premiers prix ne datent pas de très longtemps, mais mes premiers poèmes sont, on va dire, ancrés en moi depuis bien longtemps. Et mes premiers poèmes donc datent d'il y a plus de 20 ans. Donc merci à tous. Et je vais dire que aussi je dédie ce prix aux miens, bien entendu, à mes amis qui font partie de mes muses multiples, à mon cher mari et à mes enfants. Je vais revenir sur la couverture. Bien entendu, mon recueil, c'est celui que vous a présenté Dominique, mais on a changé de couverture et je suis encore en train de changer de couverture, c'est pour ça que c'est un petit peu... Oui, il s'agissait d'une épreuve. Oui, tout à fait. Celui-ci. Un cœur ivre. Mon cœur gonflé par un volo et tangue autant qu'un gros navire. Il roule, ondule au fil de l'eau, enfin vacille et puis chavire. C'est qu'il se sent très amoureux que pour tes yeux déjà chancellent. Il tremble instable et langoureux, ainsi qu'un cœur de jouvencelle. À ne cesser de louvoyer ou de voguer telle naïade, il finira par tournoyer, risquant la lame et la noyade. Dès lors, sombrant dans le chagrin, il ira droit à la dérive et, balancé par le gros grain, oscillera de rive en rive. Puis dans le fond des océans, il versera des flots de larmes. Tout éventré, ses flamboyants, il périra loin de tes charmes. Attention, ne pense pas qu'il déraisonne ou qu'il divague. Vivant ou bien sur le trépas, il renaîtra dans chaque vague. Car c'est pour toi qu'il prend la mer, qu'il va puis vient et perd la tête, pour te bercer, amour très cher, comme un remous qui se répète. Donc celui-ci sera un peu plus triste, parce que bon, c'est le thème un peu qui est repris par chacun de nous. Vous allez vite comprendre pourquoi. Désolation. Sur l'épave du temps, sous un vieux capuchon, j'ai traîné mes souliers, trimballé ma carcasse, pareil au baroudeur que plus rien ne tracasse. J'ai bouclé mon passé, noué mon baluchon. Lorsqu'est venu le temps dans un sac polochon,
des tendres fatigués, mes pattes de bécasse. Alors que je rêvais d'un destin plus cocasse, j'ai débouché la mort en vieillard folichon. Inexorablement, je rejoignais les ombres et détruit m'ajoutais aux incessants décombres par la terre enfantée déjà depuis longtemps. Le corps dans la poussière et le cœur en charpie, je désertais l'endroit pétrifié par le temps qui porte les haillons de l'ogresse harpie. Merci à vous tous.